Tipra Motha. Long live. Tipra Motha. Long live. Bubagra. Long live. Bubagra. Long live. Matarbari Bidhan Sabha o kwplai khaini joto thansa wnglaini bangwi kok baksa tisamani bangwi jugroni wnglathwng. Wnglangtho, wnglangtho. Matarbari Bidhan Sabha no kwplai khaini jugroni wnglathwng. Wnglangtho, wnglangtho. Tipra Motha o support khaini wngbaithwng. Wngbaithwng, wngbaithwng. Jotono hambai. Tini o chwng Matarbari Bidhan Sabha ni under o Matarbari Block Committee tei oro chini seven Monetary Committee tei Mothani joto wings no twiwi chwng tini oro executive meeting achuk laio. Boni uddesho wngkha chwng khwnao Matarbari ni bisingo kwlaijak thungproi jagao chwng nok nok hagwi Bubagrani khorangno pirani bangwi chwng door to door program chwng khlai laikha. Bo khwnani sini chengnai joto Mothani wings bai oro chwng salaimani poreo chwng 21 tarik o tini chwng siddhanto nakha, khwna 22 tarik sini chini Matarbari Bidhan Sabha ni bisingo tongnai je jagao tongo o jagao chwng thungproi jagano omo nogo hagwi rally khaina bagwi chwng prostuti tini ghosna khaikha. Tei nai tongnai Tipra Motha no hajaknai joto bodolni no ang koboknai. Khwnani chini door to door program o Kalabon sini chengnai, oro jotono phaini wngthwng. Tei boni ortho wngkha chwng tabuk door to door program ni poreo chwng hai hai YTF ni wngwi kaisa seminar bwskango khainai. Boni bangwibo chwng tini sini chwng prostuti nagwi, boni prostuti hisabe tini o chwng siddhanto nakha je khwnani sini chwng door to door program khalainai. Oro jaga phai sok paijak chini seven executive ni oro sonmaniyo Sadon Jamatia tongo, tei Purendra Reang tongo, tei chini Prakash Sisim, chini Songkra Reang, Songkram Nuatia, tei bo Sobiram Reang, tei chini block committee ni secretary, president, tei bo seven executive ni sodosyo, oro joto wings ni oro chini executive sodosyo rok tongbaio. Omo hai khe chwng kok chaklaikha, chini thani tei mungsa kwchajak kwrwi, chwng sal pama hai tini sini khe chwng thungproi aidini kwchangno hui khibiwi chwng bwskang 23 no nahorwi, Bubagrani uansukmungno nahorwi chwng khwnani sinino chwng chini Bidhan Sabha chwng Bubagrani kokthai tei chini nahormung Greater Tipraland no twiwi chwng prochar khaina bagwi khwna chini lama sinai. Jotono hambai. Puilano chini media rokno hambai yapharo. Chwng tini Matarbari ni wngwi chini ro parent party ni wngkhe ba seven executive ni joto member tei YTF ni joto member tei executive joto pal khaina kaisa kok chaplaikha je khwnani hoite chwng pura Matarbari assembly o door to door khlaijaknai. O door to door khlaini bagwi chwng prothomoto Uttor Kalabonni Chungtingsoran theke chengnai. Boni bagwi ang jotono kaisa kobong nangnai, chini YTF wngthu, parent party wngthu, TW wngthu, jotono phaiwi khwna 8ta ni jorao Kalabon party office o phaiwi kuthum phaiwi o door to door no kaham khe success khlaina bagwi. Hwnkhe ang tai kobong narwknai, jara tini phai meeting o manjak phaiya, khwna jai khe phano phungni 8ta jora malaiwi kaham khe chini ro je tabuk Bubagrani khorang tisamani thansano, o thansani khorangno pirani bagwi je Matarbari je jaga takhuk jora sogwi yakho, o jaga ro pura jaga pirani bagwi ang jora kok sainani hambai yapharo. Ani loge tei sanai tongo YTF ni Baburam Reang nang kok sana bagwi jora habwi. Puila tini chini media bondhu bandhorokno ang puila khulumung yapharo. Tamoni hinkhe tini oro chini Matarbari ni bisingo tini seven executive member tai YTF tai joto adongrok joto parents body twi chwng tini kok thaisa thainwi kok salaikha, hinkhe chini bwskangni 2023 ni bagwi bahai rok uddog obono chwng nalaikha. Tini 21 tarik, 12 mas 2022 bisingo chwng tini achuklaikha, budbar din. Hinkhe khwnani simi chwng door to door ba campaign chwng khwna khailainai. Chini YTF tai joto parents body joto milewi, TWF joto milewi chwng khwna khailainai. Hinkhe aboni bagwi jotono khwna chwngno sohojogita khainani bagwi ba joto chini 2023 o chini Tipra Mothano jara kwplai khainai, chini Tiprasarokno jara hamjagwi tongnairok, chini Bubagrano jara hamjagwi tongnairok, jara sadin mannani muchungnai, yoknani muchungnai, joto khwnai baksa phailaidi, khorom milewi pa bai pa miliwi chwng joto hinlaiwi chini bwskang 2023 no kwplai khainani bagwi joto no ahobban janao, khwna joto baksa khe logi rinani bagwi. Tai chini jara tini oro achuklaimani kok chaplai pandao tini jara sok phaiya rok, tini borokno bo sana muchungo. Tini oro media ni bisingtwi ba tini chwng oro kok chaplaima bo kokno chwng tini press khaio. Khwna joto baksa khe chwngno logi rwlaidi, joto baksa khe chwngno somorthon khaidi. Jara tini sok phaiya rokno bo joto.